Hayi ke upart 2 kaNoXhops noMaquza. Hayi nyani ke nangoba uMaquza uye wakuva uba kumandi kangakanani ukutya kukaNoXhops, amcela uba ndicela ngomgqibelo ukuphekele ubhuti bam, ndifuna bavele ukutya ubundiphekele khona because asikwazi. Hayi nyani azibona uba hayi ngoku ndizawutshata ngoku sendizoaphruva nangoobhuti. Hayi athi hayi ke mntu wam, njengoba bendikuxelela uba umngani wam unento ayenzayo ngomgqibelo, so ndizawupheka apha endlini ndifike ndikudrophishe ukutya apho kuwe, gqiba kwandihamba ndiyoathenda into endiyi-athendayo then ndibuya. Athi omnye ayakho ngxaki. Afike nyhani uNoXhops njengoba ethembisile. Xa ifika nyhani oobhuti bakhona vele abone uba kungcono avele aphakele wonke umntu sana. Umakoti uyakotiza, aphake. Xa izohamba, hayi uMaquza amanisithi, hayi mani baby yazi andibaweli uba uhambe ntoni. Uthi hayi andizukwenza loo nto umngani wam, already sendileyithi kodwa kuyanyanzeleka uba mandiye. Hayi ke amthi grapes sana, athi awuthi ndikubethe ngento ka-1 yenzela uzothi nayo xa ufika phayana ufike u-good mood yabo. Andifuna umane ngoku umane ulelezela ingathi yinje elambileyo xa uzobona amakhwenkwe phaa. Hayi naye aqomba uyayibawela le nto ka-1 mos, yonke into isasemnandi, umgrind umnandi, basaqabukana abantu aba, yonke into imandi yabo. Ambethe ngento ka-1 umgqiba kwakhe amnike imali athi nawe kho ukufike phaa ufana nabanye abantwana, ungafiki umunca isithupha phayana, nantsi i-wallet, ambethe nge-iwa. Hayi ingabi namsebenzi loo nto leyo, ahambe nyhani ke ngoku uNoXhops. Afike nyhani ahlale phayana nee-friends zakhe, kumandi mos kuyancokolwa, yonke into iyaflowa. Qha ngoku into emxakayo ngoku uNoXhops yile uba uMaquza akakaze ahlala ixesha elingaka angamtext okanye amfowunele, ngabi namsebenzi loo nto leyo. Athi ke xa sezohamba ufuna umxelela uba usendleleni eya kuMaquza, amfowunele. Xa isithi uyajonga kanti naye uMaquza kudala ezama umfowunela, umshiyele i-voice note, hey baby mamela, bendicinga uba uhambe endlini kwakhe yabo, ngoba noobhuti bam sizawuphuma and andifuni nto ubuhlela apha wedwa ngoku bengathi wena ungumantshingilane wale ndlu. Athi ke naye ke uNokomityi, nizawubuya xesha bani? Athi hey mani noba sobuya midnight. Athi uNoXhops hayi ayinamsebenzi loo nto leyo. Andazi wayithi mani ndisithi uNokomityi. Athi uNoXhops hayi ayinamsebenzi loo nto leyo ke. Athi okay, atshintshe i-destination ke ngoku uNoXhops eya endlini. Athi esendleleni akhumbule uba hayi mani isitixo sam sikulaa bhege phaa esinempahla, kaloku beye nempahla ngoba bezazi uba uzawuspenda i-weekend noMaquza. Afowunele uMaquza, heyi mfethu uphi, ngoba inantsika yam ilapho kuwe, izitixo zendlu. Athi ke ngoku uMaquza, oh andikho sendlini kodwa yazi ndicela wenze ntoni, ndicela uyondilinde eMcDonald uode whatever ufuna uyi-oda apho ndiyeza. So ngelakhe ke ngoku uNoXhops uzixelela uba hayi uzozisa isitixo uMaquza. Afike nyhani uMaquza uhambe nobhuti wakhe. Xa efika ufika uthi kuye, masike singene kunenye inkwari lapha kufutshane, masike sihambe siyobetha 2-3 nyana. Hayibo njani ngoku kalo mntu uthi hayi mani ndiyakhumbula mna ndifuna uba nawe. Akazi uthi hayi ke naye uNoXhops ngoba kaloku kusemandi mntakabawo, ise-honeymoon phase. Hayi nyhani bemandi nomntu wakhe, baburhunquze bobabini. Uzixelela uba hayi ke kumnandi kuyiloo nto, akasabuzi kwanto yokuba ngoku oobhuti bakhe ithini into yabo, nobhuti wakhe agqibele seyihamba amshiye apho. Yeyi ngoku njengoba bagodukayo baya kwaMaquza, bangena ngenye i-entrance, abangeni ngekhitshi. Akabuzi nalapho futhi uba hayibo namhlanje theni sangangeni ngekhitshi. Nyhani xa begqiba ungena nanku uMaquza uyakhulula ibhulukhwe kubhuti wakhe apha. Athi eyi khawuthi ndihambe kaloku bendishiye ubhuti and unxilile apha khoyo, khawuthi ndihambe ndiyomjonga. Afake igawuni amshiye kule kamera. Ikamera khona ke it's more like kwi-ground yabo. Hayi ingabi namsebenzi ke loo nto leyo. uNokomityi aqomba makahamba uNoXhops aqomba okay kawuthi ke ndithathe ishawa. Uphethe namba ke uNoXhops afuna uyinxibela uMaquza, thatha ishawa nyhani ugqiba kwakhe alahlele inamba. Hayi mani iyabetha i-hour akabuyi uMaquza. Xa isithi uyamfowunela uMaquza uyishiyile ifowuni apho. Heyi abuye after i-hour athi heyi
Hey unxilile mfowethu. And iwari yam ngoku kaloku yazi uba sihlala esibhujweni apha uzawufundekela zawude sibizele namapolisa omakhelwane balapho yabaza abelungu banochuku. So kuthi ndihambe ndomlalisa. Phofu ufike wamthi va fast quick in a hurry. Athi omnye okay ke babe hamba umlalisa wethu ndikhona mos. Phinde kubethe enye awu hayi man. Ngoku uyazibuza noChopsi yintoni le nto lo muntu enyamalala ixesha elingaka. Xa ithi uzama uvula umnyango utixelwe from lo muntu umtixele phakathi. Uyayiva? Ngoba kaloku ngoku kuyarenoveyithwa andithi kaloku uye wanikezwa imvumo unoChopsi uba makurenoveyithwe uba uyafuna. So izitixo ke ngoku unezitixo ezilapha ezibhaliwe uba esi sitixo sesasekhitshini esisesaphi asithatha azivule athathe izitixo azifunde afumane isitixo esizomkhuphela kwi-sliding door aphume nyani anxibe athi tracksuit athi teki uyonkqonkqoza ke ngoku kwenye ikamera le ayaziyo uba ngamanye amaxesha uyathanda ukuba kuyo uMaquza. Wathi xa esithi uyeva uMaquza unentombi kwalapha endlini. Yayiva? Unentombi. Afika nkqonkqoze first athi Maquza thuleke kuthi tu. Maquza thuleke kuthi tu. Athi wena phendula athi athi unobani apho. Hayi nam athi ungandiqheli kakubi wena ndithi unobani apho. Ayive ke ngoku noChopsi le ntombazane sithi ungumhlobo bani lo mntu. Athi uMaquza ngumZulu. Athi yo amaZulu athi yo endo ambuza unomzimba ongakana athi mkhulu athi yo ndihlala esifubeni. Hayi ke ngoku uyabaleka ke ngoku unoChopsi ngoba kaloku uphethe izinto uyovula ekitchen ufuna iaccess yofika kwezi kamera ezi. Wathi xa ivula umnyango ahlangane nobhuti kaMaquza athi ndicela undisukele ndifuna laa mntu. Uyayazi uba wathi xa ephuma uMaquza wathi ndicela umamele baby awuzuyi-understanda le nto andithi uyazi uba mna nobhuti wam omdala siyafana uzofika phayana wena ufike ulwise usisi wabantu kaloku ubhuti wam omdala uyamazi butshatile ngoku bendichwecisele yena uba makasebenzise laa room nomakhwapheni wakhe. Walwa unoChopsi wathi ungandiqheli kakubi wena ungakulingi undiqhele kakubi ndifuna umbona lo mntu ndifuna uzibuzela. Wathi no kaloku ndenqena uba ibe ngathi ngumntu ongenasimilo xa uzofika ukhweshini ubhuti wam ezo zinto okanye ufike sewusulwa phayana abafana. Ndithi ndikuxelele waphambana unoChopsi wade wathetha inyani uMaquza lo wathi okay kena kaloku njengoba ndixelele uba ndiklinana necloset yam bekunzima ukumgxotha ngoba ebeseyilapha and uhlala kude apha ahlala khona uyatsho uba noba ndingamubela ngoku ebusuku into ezokwenzeka kuzo uyingozi kulaa ndawo ebusuku uba zingeni. Wathi etsiba ke ngoku unoChopsi esithi ungena kuloo kamera akuseyibhekeliswe kudala seyisusiwe kuloo kamera uvalelwe ekamereni kabhuti wakhe athathe izitshixo ke na unoChopsi atshixi. Hayi ke uyamcenga kumfana uyamcenga abafana amcenge athi nangoku ke ngoku njengoba lo mntana lona ezolala phaa erumini kabhuti wakho what if bazolalana athi kutheni nento stress amanye amana ndithi nawe ngoku mna ndiphumile phayana and kahle undincedile ngoba bendingazibanza umlahla kanjani laa mntu. Ugqiba kwakho uthatha enye impahla futhi apha kunoChopsi usafuna umgrindo futhi. Uyayiva? Wamxolela kanjalo. Ndiyazibuza uba nyhani abafana bayadlala nangathi okanye sithe sizidlalisa ngabafana. Bobuphi obumuncu obunje bunethatharik nevinika? Andazi nangoba kuthena ngakamlahli ngoba basathandana.